Was ist mit euch? Hier steht es durch, da werden wir auch mal hinsetzen. Fangt an. Haben Sie den Hocker weg, Herr Blumer, bitte? Seht's, es dampft wie in der Schissel, wann mer in die Runde schaut. Stimmt e Lied, lacht's e bissel, singt's im Chor ganz stark und laut. Pfui auf Paragraphenkreuzer, Freiheit is e Bozenfest. Pfui auf politische Hosenscheißer, pfui auf jedes Puffennest. Was sind schon Titel, was Moneten, was ist schon die Reputation? Wann mer uns durchs Leben fritten, kummt's auf viel und wo net an. Pfui auf Paragraphenkneißer, Freiheit is e Bozenfest. Pfui auf politische Hosenscheißer, pfui auf jedes Puffennest. Voller Garde wolln mer hupfen und ganz lang den Gang. Warte, jetzt hab ich da ein Papier. Da ist der Rand von dem Ding im Weg. Ich hab mir das in so ein Häudel reingegeben. Ja, in so ein Plastikhäudel. Jetzt spiegelt mer das. Plötzlich hab ich den Text vergessen. Könnt ihr mal tun? Haben wir nicht so Flöße? Okay. Wart, der macht mir einen Schock. Jetzt müsste's gehen. Jetzt geht's. Wart. Jetzt geht's. Jetzt geht's. Wart. Jetzt geht's. Jetzt geht's. So, so. Jetzt geht's. Voller Garde wolln mer hupfen. Den ganzen Tag lang. Den ganzen Tag lang. Schau her. Pass auf. Das ist ja, ich hab ja das so klein, das ist ja Jetzt nimm das Wurstpapier. Jetzt geht's. Na bitte. Ja. Das mit dem, das mit ist ja sein erstes Konzert, müsst ihr wissen. Das ist nicht gleich so aus. Wir müssen ein bisschen strecken, weil wir noch immer einen Durst haben, ne? Also da waren wir. Ja, gut, ich weiß nicht. Wart, wart, wart. Wart. Ja, wann ein Drangel da. Ich kenn den Text sowas von auswendig. Weil natürlich auch die Netzhaut austrocknet. Ja, sicher. Auch der innere im Kopf natürlich. Ja, der innere Kopf. Der innere Kopf. Ach, so eine Austrocknung hier. Das ist sehr bescheiden. Die verstehen alle nur Englisch da drin. Haben wir noch Pech gehabt. We are not in the desert Gobi, we were told when we came on the stage. And now we feel like prisoners in the Sahara. This is not a good feeling to end the evening. So if you have brave hearts, you order at least 10 or 11 beers. But suddenly, or as we say, Jennifer, have you got me? No, in Oberösterreich sagt man without von delay. Without von delay. Yes. Bis dahin gehen wir den Text durch. Moment. And now, Wir warten, wir warten. And now pull on, Gesichter. Ich hab Zeit. I have time. Now we are speaking. Das sind nochmal zwei. Mehr hat sie nicht. Jesus Maria, ja. So. Jetzt. Jetzt, das Solo ist gesichert. Was ist mit dem Chor? Habts so a Trepferl für die Musik? Die saufen grad mei Flaschen. Jetzt brauchen wir noch einen Flaschenöffner. Oder ein Feuerzeug. Oder ein Feuer, das hat so nicht. Der einarmige Bandit kriegt's nicht auf. Ja! Für die Musik! Da schau her, Flying Scotsman. Bravo, Musi! Das sind nämlich wir. Bitte da vorne eins. Jetzt pass auf, wie das jetzt geht. Das ist ein ganz wieder ein anderes Lied jetzt. Sind wir ganz von vorne anfangen? Nein, dritter Versuch, die siebte Strophe. Konzentration. Voller Galle wollen mer hupfen, den ganzen Tag lang frank und frei. Und in der Nacht in irgendein Schupfen schmusen mit den Madel hei. Pfui auf Paragraphengescheißer, Freiheit is ein Botzenfest. Pfui auf politische Hosenscheißer, pfui auf jedes Pfoffennest. Frage. Jetzt hätt ich eine Frage. Vergessen. Frage. Wann sich a Kutschn, die bewacht ist, schneller übers Land bewegt, kummt a Hapfen, die frisch gmacht ist, dem Liebesleben mir entgegen. Pfui auf Paragraphengescheißer, Freiheit is ein Botzenfest. Pfui auf politische Hosenscheißer, pfui auf jedes Pfoffennest. Ah, hin und her, so ist das Leben, ändern kann man gar nichts dran. Soll doch der nach Anstand streben, der sein Ruf noch verlieren kann. Pfui auf Paragraphengescheißer, Freiheit is ein Botzenfest. Pfui auf politische Hosenscheißer, pfui auf jedes Pfoffennest. Auf Sackeln, Fetzen und die Koppen, auf die ganze Sandlerschar, auf die Weiber, auf die Schruppen, schreit's jetzt Amen! Amen! Das ist wahr. Pfui auf Paragraphengescheißer, Freiheit is ein Botzenfest. Pfui auf politische Hosenscheißer, pfui auf jedes Pfoffennest. Pfui auf Paragraphengescheißer, Freiheit is ein Botzenfest. Pfui auf politische Hosenscheißer, pfui auf jedes Pfoffennest. Hey, pfui auf Paragraphengescheißer, Freiheit is ein Botzenfest. Pfui auf politische Hosenscheißer, pfui auf jedes Pfoffennest. Achtung, Achtung! Folgendes. Pfui auf Paragraphengescheißer, Freiheit is ein Botzenfest. Pfui auf politische Hosenscheißer, pfui auf jedes Und aus. Ja. Verbiegst du dich. Ja, verbiegst du dich. Verbiegst du dich. Jetzt so drauf.